skie ra·na gita man·enga. Ian anga bang·en Isolko mitela. Bakerang mondolio anga skulo kam ka·anio anga saksa cashier ong·e kam ka·anio anga bilongen jakchakja, gipin cashier-rang dake anga ong·ja, gipin cashier-rang system-o kam ka·jokode bisongde altu kal·a, indiba angade saksa manual-o aro computer-o posting ka·anirangni kamrang bang·bate support ka·anirangko on·a mitam United Prayer-rango. Kol a·baha, ia on·anirangko Gitel ra·chakpachina, aro uni songo ga·bana jakkalna, iako dilangchina Gitel nang·o mol·mola. Dake somoio, ia Sabbath lesson discussion-na re·na skang patie dilaniko man·na mol·mole, ia on·anirangko. Neng·nikaniko man·e nikahama? Darangba neng·nikaniko chagrongkuja. Saoba mate nikama nikuja. Accident-ko mamangnaba jajreng siltia gri. Mamung duk suk, uamangni janggi tanganio, mamung neng·nikaniko gri uamangko Isola dakaha. Uamang salani An·tangtangko rongtalate, gital ba·ra aro gital ganning chongningko gane, Bethelchina olakkina gita re·angaha. Ka·sara ripengrang, da·altamo an·ching indake ua olakkina gita re·angeon golpo an·ching bang·e bon·e poraiode nikna gita man·gen. Jakob jensalo iandake olakkina gita jakoni chingsalamko niagana. Aia, ra·chaknaba namen ka·pakamo, nambeaha. An·ching re·angpatna skang prayer request-ba dongengkua, an·ching bi·esa watgen. Hai an·ching chakatengna jinma, an·ching grongjaska, Isol namen grongchong.